Mother bird and father bird are building a nest on the branch of a tree. মা পাখি এবং বাবা পাখি গাছের ডালে একটা বাসা বানাচ্ছে। They are bringing leaves. তারা পাতা নিয়ে আসছে। Mother bird is sitting on the nest. মা পাখি বাসার মধ্যে বসে আছে। Very soon she lays an egg. খুব শীঘ্রই সে একটা ডিম পারল। She lays one egg. সে একটি ডিম পারল। 2 eggs. দুটি ডিম পারল। 3 eggs. তিনটি ডিম পারল। The eggs are white. ডিমগুলি হয় সাদা। Mother bird sits on the eggs all day and sings. মা পাখি সারাদিন ডিমের ওপর বসে থাকে এবং গান গায়। Oh look, an egg is breaking. দেখো একটা ডিম ভাঙছে। A beautiful baby bird is coming out. একটি সুন্দর ছোট্ট পাখি বেরিয়ে আসছে। It is so small. এটি খুবই ছোট। চিপ চিপ says the little bird. says the baby bird. বাচ্চা পাখিটি চিপ চিপ বলল। I am very hungry. আমি খুবই ক্ষুধার্ত। Father bird brings food. বাবা পাখি খাবার নিয়ে এলো। Soon three little brown baby birds are in the nest. খুব শীঘ্রই তিনটি ছোট্ট বাদামি বাচ্চা পাখি বাসার মধ্যে রইল। Mother bird is very happy. মা পাখি খুবই খুশি।